Neil Young, qui a composé la très simple mais très belle musique de Deadman de Jim Jarmusch, a dit de ce film que selon lui, tous les fumeurs de pétards de la planète allaient faire des queues de kilomètres de long pour aller le voir. On le comprend. Deadman est en effet un film planant, très planant. Un film fantastique à sa manière, peuplé de fantômes et de visions délirantes. Pourtant, sur le papier, il s'agit d'un western. Mais il ne faut surtout pas essayer de le juger selon les canons du western classique ou même du western italien. Ça n'a aucun intérêt. Jim Jarmusch, dont c'est le 6e film, on se souvient notamment de Mystery Train ou de Don Bailo, avoue d'ailleurs sans problème sa méconnaissance des grands classiques du genre. Disons qu'il se sert du western pour créer une sorte d'espace très personnel, hors du temps, ramenant juste quelques grandes figures mythiques comme Robert Mitchum, histoire de ne pas se couper totalement de l'histoire du cinéma. C'est donc dans son pur climat que réside le charme de Deadman. Un climat qui est créé par la langueur de la mise en scène, par un noir et blanc très beau et par une musique très mélancolique. Pour les spectateurs, il s'agit donc de devenir contemplatif, de s'abandonner au rythme propre à cet auteur de ce conte macabre. Et ce n'est pas difficile. D'abord parce que Jim Jarmusch a de l'humour, ensuite parce qu'il sait créer des ruptures dans ce film de plus de 2 heures, avec des scènes de violence très brèves mais très intenses, enfin surtout parce qu'il a fait le choix d'un très beau casting. À commencer par Johnny Depp, qui prête son étrange innocence au rôle titre de ce film, devenant ainsi, comme il l'avait fait d'ailleurs pour Tim Burton avec Édouard Main d'Argent, le guide idéal pour pénétrer dans l'univers poétique de ce metteur en scène. C'est donc une balade que je vous invite à suivre ce soir, une balade dans un vieil ouest sauvage comme vous ne l'avez jamais vu, et une balade surtout dans la tête de Jim Jarmusch. Allez, bon film.